Qui est celui qui habite la lumière inaccessible et pourtant demeure dans un cœur brisé? Qui est ce roi sans trône terrestre et pourtant au-dessus de toute autorité, qui transforme un tombeau scellé en une porte ouverte? Pourquoi la mer obéit-elle à une voix que les hommes questionnent? Pourquoi la pierre rejetée devient-elle la pierre angulaire? Qui compte les étoiles et pourtant compte mes larmes? Qui connaît le nombre de mes jours avant même que le premier commence? Et si l'écho que j'entends en moi n'était pas une illusion, mais la mémoire d'une voix qui m'a formé avant ma naissance, serais-tu celui qui entend le croc de mon âme? Moi qui avais conscience des blessures, de maladies derrière le manque de sommeil, des épreuves qui marquent l'âme et le corps. Moi qui avais vu la poussière, la faiblesse, la fragilité humaine, pourtant je dois croire aux solutions qui viennent de l'Éternel. Je dois croire aux secours qui traversent les silences. Toi qui es sorti sur une terre comme un rejeton, et moi de la poussière, je dois croire en un corps incorruptible. Après les notes, les théories, les discours qui voulaient enfermer le ciel, je dois croire qu'il y a toi dans les cieux. Tu as tracé mon avenir à me tenir entre la logique et la révélation. Tu es la parole faite chair, mon doux Jésus. Je dois croire qu'après cette vie, ces jours comptés, tu me donneras la vie éternelle auprès de toi. C'est l'écho de mon âme qui a brisé mon égo. Mes anciennes espérances, ceux que j'avais bâtis sur l'homme et non sur toi. C'est toi qui entends l'écho de mon âme, derrière mes mots muets, derrière mes silences, derrière l'injustice, derrière mes combats cachés. J'ai crié et le ciel a entendu. Je priais et le silence est devenu respiration. Mes prières passées ne sont pas mortes. Elles sont suspendues. Elles sont vivantes. Elles attendent ton souffle pour devenir promesse. Alors aujourd'hui, je choisis de marcher, même quand je ne comprends pas. Je choisis de croire, même quand je doute. Parce que le croc de mon âme ne ment jamais. C'est toi qui entends le croc de mon âme. Quand les ténèbres m'encerclent, tu es la lumière que je ne peux pas ignorer. Quand mes forces s'évanouissent, tu es mon souffle. Quand mes jours semblent compter, tu es mon éternité. Alors je lève mes mains et je rends tout. Mes blessures, mes espoirs, mes silences, mes nuits, mes prières. Tout devient offrande, tout devient écho. Tout revient vers toi, mon doux Jésus. C'est toi qui entends l'écho de mon âme. Et si mon âme crie, c'est pour toi. Tu entends. Il y a des paroles que le temps ne peut pas effacer. Des paroles qui traversent les saisons, qui traversent les blessures, qui traversent les silences. Et parmi toutes les paroles que j'ai entendues, il y en a une seule, qui vit encore en moi. Tu m'as promis le royaume. Ce n'était pas un bruit. Ce n'était pas un rêve. Ce n'était pas une illusion née de mes faiblesses. C'était ta voix, claire, profonde, vivante. Alors j'ai appris à garder tes lois, pas comme des chaînes, mais comme une liberté. Je les ai gardées dans mon cœur, là où personne ne peut voir, là où personne ne peut juger,
là où toi seul habites. Même quand mes mains étaient vides, mon cœur était plein, parce que tu m'as promis les royaumes. Il y a des jours où je ne comprenais pas, de nuits où je me demandais si j'étais encore entendu, des moments où les silences semblaient plus forts que ta voix. Mais même dans les silences, quelque chose en moi répétait. Tu m'as promis le royaume. Alors je me suis relevé encore et encore et encore. Pas parce que j'étais fort, mais parce que ta promesse l'était. J'ai choisi d'être un fils, pas un fils parfait, mais un fils présent. Un fils qui tombe et se relève. Un fils qui doute, mais qui reste. Un fils qui pleure, mais qui croit encore. Parce que l'amour que tu as mis en moi est plus fort que la peur qui vit autour de moi. Et au fond de mon âme, il y a cette vérité qui respire encore. Tu m'as promis les royaumes. Alors je marche, même quand le chemin est sombre, même quand mes yeux ne voient rien. Je marche par la foi, pas par la vue, parce que ma destination n'est pas un lieu que mes yeux connaissent, mais une promesse que mon cœur reconnaît. Tu n'as pas promis l'absence de mes combats, mais tu as promis ta présence dans les combats. Tu n'as pas promis l'absence des douleurs, mais tu as promis la victoire après la douleur. Tu n'as pas promis que je ne tomberai jamais, mais tu as promis que je ne resterai jamais au sol. Parce que tu m'as promis les royaumes. Dans mon cœur, tu es ces dieux que je ne peux pas expliquer. Les mots échouent, les phrases se brisent. Comment expliquer l'invisible? Comment comparer l'incomparable? Tu es ce mystère qui me connaît. Tu es cette présence qui me voit. Tu es cette voix qui m'appelle encore. Et cette promesse vit en moi. Elle vit dans mes silences. Elle vit dans mes larmes. Elle vit dans mes combats. Elle vit même quand je suis fatigué. Elle vit même quand je suis brisé. Parce que ta présence ne dépend pas de ma force. Ta promesse dépend de ta fidélité. Et ta fidélité ne meurt jamais. Alors, même aujourd'hui, même demain, je me tiens debout. Pas parce que je suis arrivé, mais parce que je crois encore. Parce que je sais encore. Parce que j'entends encore. Tu m'as promis le royaume. Et tant que je respirerai, tant que mon cœur battra, tant que mon âme vivra, je marcherai, je croirai, je resterai. Parce qu'au-dessus de mes peurs, au-dessus de mes douleurs, au-dessus de ma vie entière et de mes épreuves, il y a ta voix. Et ta voix me dit encore, tu m'as promis les royaumes. Tu m'as promis les royaumes. Tu m'as promis le royaume. Bonjour, précieux César. Bonjour, Brianna. Une pensée m'a traversé l'esprit hier soir et elle n'a pas cessé de me hanter toute la nuit. Je t'ai vu, où nous t'avons vu au milieu de ces chaos. Tu restais calme sans peur, alors que nous tremblions tous. Je me suis demandé, quelle force avais-tu? Je comprends. À ta place, moi aussi j'aimerais en savoir autant.
Écoute ce que dit la Bible dans 1 Jean chapitre 5 verset 4. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Alléluia. Alors écoute ce que j'ai bien envie de te dire maintenant. Il arrive dans la vie des saisons où le combat ne se manifeste pas par les fracas des armes, ni par les tumultes des voix, mais par la lenteur, par la pesanteur des jours, par les silences qui s'installent dans l'âme. Ce sont des moments où la lumière semble s'éloigner, où les cœurs se sentent seuls face à l'invisible, où le poids des épreuves semble plus lourd que l'armure que l'on croyait solide. Le défi n'attaque pas toujours les corps, ni même le monde visible, mais il s'infiltre dans la pensée, il murmure aux confins de l'esprit. Il cherche à affaiblir ce qui a été sémé avec patience et foi dans les secrets du cœur. Dans ces heures silencieuses, la dépression n'apparaît pas comme une faute ou un hasard, mais comme une stratégie subtile. Elle avance masquée, habillée d'ombre, accompagnée des murmures qui veulent troubler les trésors intérieurs, altérer la paix sémée au plus profond de nous. Elle frappe là où personne ne regarde, là où les yeux du monde ne voient pas. Convaincue que la maison est vide, que leur cœur est sans défense, elle s'installe comme un invité insistant, cherchant à convaincre que la lumière n'existe plus, que le souffle s'éteint et que la force s'est évanouie. Pourtant, toute attaque révèle une vérité plus profonde que le combat lui-même. On ne s'acharne jamais contre ce qui est sans valeur. Ce qui est précieux attire l'assaut. Ce qui est vivant suscite la résistance. Et là où l'adversaire croit pouvoir triompher, il ignore souvent qu'il se heurte déjà à ce qui est plus fort que lui. À l'intérieur, derrière la porte, dans les secrets de l'âme, se tient une force immobile, une présence stable, un trésor gardé par l'Éternel, une lumière que rien ne peut éteindre. Ainsi les défis frappent, la pression monte, le ténèbre semble proche et pourtant quelque chose résiste, quelque chose demeure. Comme un homme descend face à une porte verrouillée, l'ennemi croit dominer, alors il frappe, il insiste, il tente de persuader la maison qu'elle est abandonnée. Mais il ne sait pas que la victoire se tient déjà là, silencieuse, inébranlable, invincible, prête à se révéler au moment exact où la peur s'attendait à triompher. Il recule, stupéfait, incapable de comprendre comment ce qui paraissait si fragile peut résister avec tant de force. Car la victoire qui triomphe du monde n'est pas dans la force des bras, ni dans la ruse des esprits. Elle réside dans la foi. Elle réside dans cette confiance que les cœurs gardent, même quand les yeux doutent. Dans ces souffles intérieurs que rien ne peut éteindre. Elle est l'étoile qui ne vacille pas au-dessus de la nuit. La flamme qui reste intacte sous la cendre. La sémence qui croît en silence avant de fleurir dans la tempête. Et dans cette réalité, le défi devient révélateur. La dépression devient témoin. Et l'assaut invisible devient preuve. Ce que l'ennemi croyait pouvoir soumettre devient les lieux où la force intérieure s'exprime, où les trésors se montrent inviolables, où la paix plantée dans les cœurs éclaire plus fort que jamais. Car aucun assaut, aucune ruse, aucun murmure d'ombre ne peut éteindre ce qui a été sémé avec soin et protégé par la foi. Ainsi commence le chemin, les silences parlants, la tempête traversée, la victoire cachée qui finit par se révéler. C'est le murmure d'une puissance que le monde ne peut comprendre, mais que celui qui garde sa lumière reconnaît. Là se tient la vérité. Ce n'est pas le bruit du combat qui décide, ni la violence de l'attaque qui triomphe, mais la constance silencieuse, la présence immobile, la foi invincible qui vit à l'intérieur.
prête à faire reculer tout assaillant. Depuis les origines, l'homme a cherché de mains solides, des refuges invisibles et des lieux où l'âme peut se sentir en sécurité. Il existe des bras qui portent, de mains qui protègent, mais peu sont capables de contenir les tempêtes du cœur et les orages de la pensée. Dans les tumultes de vie et de nuits sans repère, il arrive que l'on comprenne enfin que la vraie sécurité n'est pas autour de soi, mais en celui qui tient tout, même ce que l'on croit fragile. Certaines saisons de l'existence enseignent à l'âme à trembler, à douter, à se méfier des visages, des chemins et des situations. Et les forces invisibles cherchent à voler la paix plantée dans les cœurs. La peur peut s'infiltrer comme un vent froid. La nuit peut étendre son voile et les forces invisibles cherchent à voler la paix plantée dans les cœurs. Qui m'aurait guéri? Qui aurait pris soin de moi au milieu de nuits incertaines? Où de mes yeux je voyais la force me quitter? Qui aurait pu être mon père et repère? Qui aurait entendu l'écho de mon âme dans le désespoir? Qui m'aurait tendu la main et venu à mon secours? Pourtant, il existe une main dont la présence dépasse la compréhension humaine, une main capable de tenir l'homme debout même lorsque tout autour semble vouloir le briser. Une main qui ne dort pas, qui ne chancelle pas, qui ne recule pas face aux ombres. C'est dans cette perspective que se dessine l'histoire de la fidélité et de la confiance. L'âme apprend à ne pas craindre les bras différents, à ne pas se laisser séduire par les apparences, à ne pas plier sous la menace des influences invisibles. La vraie sécurité ne se mesure pas aux circonstances, aux protections visibles, aux murs dressés contre le monde, mais à la certitude profonde que l'on est tenu, que l'on est porté, que rien ne peut nous arracher de la main qui nous garde. Ta fidélité m'a remis debout. Ces simples actes, silencieux mais puissants, transforment l'âme, fortifient les cœurs et ouvrent les yeux à la lumière qui demeure même au milieu des tempêtes. Tu m'as appris à ne pas craindre les bras différents, à ne pas avoir peur des chemins qui me ressemblent pas, à comprendre que la sécurité ne vient pas de ce qui m'entoure, mais de celui qui me tient. Peu importe l'endroit, peu importe la saison, j'ai appris que je ne suis jamais hors de ta main. Dans ta main, je ne suis pas perdu. Dans ta main, je ne suis pas exposé. C'est un lieu invisible, mais plus sûr que toutes les murailles visibles. Un lieu où les tumultes du monde se taisent, où les menaces perdent leur voix, où l'âme respire sans craindre d'être arrachée. Ta main est devenue mon refuge, là où la peur s'arrête, là où l'insécurité n'a plus d'argument. Même quand je ne comprenais pas les routes empruntées, même quand le visage changeait autour de moi, ta présence demeurait constante, plus fidèle que mes émotions, plus forte que mes doutes. Tu t'es montré fort face à mes amertumes, non pas en les niant, mais en les traversant avec moi. Tu n'as pas rejeté mes blessures, tu les as affrontées, tu les as désarmées jusqu'à ce que leur poids cesse de m'enchaîner. Là où l'ombre voulait m'endurcir, tu as choisi de m'adoucir. Là où la douleur voulait m'enfermer, tu as ouvert les issues. Tu as brisé des sorts qui tentaient de m'effrayer, les influences obscures, les paroles chargées, les peurs héritées que je n'avais jamais choisies. Et lorsque la nuit tombait, tu ne m'as pas laissé seul. La nuit est venue, oui, avec son silence,
avec ses pensées longues, avec ses questions sans réponse. Mais la peur n'a pas trouvé de place, car ta main ne dort pas, elle veille. Même dans l'obscurité, j'ai appris que ta présence éclaire autrement, pas toujours par des réponses, mais par une paix qui s'installe, par une assurance qui demeure, par une certitude simple. Je suis ténu. Ainsi je marche sans trembler, non parce que tout est facile, mais parce que je sais où je suis. Je suis dans ta main. Et tant que j'y demeure, aucune nuit ne peut me voler le repos. Aucune amertume ne peut me posséder. Aucune peur ne peut me gouverner. Car ta main n'est pas seulement un refuge, elle est une promesse. Et cette promesse suffit pour traverser les saisons, le visage, le nuit, sans jamais me perdre. Alléluia. Puissions-nous devenir ces peuples debout, ces peuples dont l'histoire dira qu'il a marché dans la lumière quand l'ombre voulait l'engloutir. Ces peuples qui n'ont jamais trahi ses valeurs, qui n'ont jamais fléchi face au vent des épreuves, qui a gardé le souffle de la vérité et les cœurs ouverts à l'Éternel. Que nos familles soient des sanctuaires de lumière, où l'amour persiste même quand les tempêtes frappent, où les rires et les larmes se mêlent à la fidélité, où les parents tiennent debout avec droiture et patience, et où les enfants apprennent à marcher dans la justice et la bonté. Que chaque foyer devienne un refuge de vérité, un lieu où l'histoire racontera la force et la fidélité de ceux qui n'ont jamais cédé. Que nos mains soient des instruments de paix, que nos gestes reflètent la justice, que nos paroles portent la sagesse des âges et que nos cœurs battent au rythme d'un monde meilleur. Que la bonté ne s'éteigne jamais, que la droiture demeure intacte et que nos vies deviennent le miroir d'une lumière que rien ne peut ternir. Que nos villes voient la lumière du divin à travers nous. Que nos rues portent le rythme de la fidélité et de l'espérance. Que nos communautés deviennent de foyers d'intégrité et de courage. Que la jeunesse s'élève dans la vérité et l'honneur. Et que nos nations se souviennent de ces peuples qui a choisi la lumière malgré les tempêtes. Que nous soyons ces peuples dont on dira « Voici ceux qui ont tenu ferme. Voici ceux dont le souffle portait la lumière. Voici ceux qui ont marché dans la justice et l'amour. Et même au milieu de la tempête, la présence de Dieu se reconnaissait parmi eux. Que chaque épreuve devienne une forge qui renforce les cœurs. Que chaque obstacle devienne une marche vers l'excellence. Que la peur et l'oubli reculent devant notre détermination. Et que nos vies deviennent un témoignage vivant de ce que signifie rester fidèle et vrai, de ce que signifie marcher dans la lumière. Puissions-nous être ces peuples d'espérance, ces peuples de lumière, ces peuples témoins, ces peuples où chaque maison, chaque ville, où chaque cœur reflète la grandeur, où la justice, l'amour et la vérité sont visibles, où le divin se reconnaît toujours, immuable, éclatant, éternel. Que nos voix chantent les vents, que nos vies résonnent dans les tempêtes, que notre courage inspire, que notre lumière éclaire, et que notre histoire raconte pour toujours. Ici, marchait un peuple qui a reconnu Dieu. Ici, battait un cœur qui n'a jamais oublié la lumière. Ici, l'Éternel s'est trouvé au milieu de ceux qui osent rester fidèles. Seigneur mon Dieu, je viens avec un cœur lourd et sincère. Je traverse des moments d'incompréhension où le mot me manque,
où expliquer ce que je vis devient difficile et parfois impossible. Tu vois mes luttes silencieuses, mes nuits chargées des pensées et ces blessures que je porte sans les montrer. Quand personne ne comprend, je m'appuie sur ta présence, qui elle ne me fait jamais défaut. Tu connais aussi, Seigneur, les combats qui viennent des près. Sauve-moi de la jalousie et de la haine cachée de ceux qui m'entourent, de ces ennemis déguisés en proches. Protège-moi des regards malveillants, des paroles dissimulées et des intentions secrètes. Que leurs plans ne m'atteignent pas et que ta lumière dissipe tout ce qui s'élève contre moi. Garde mon cœur au milieu de l'épreuve. Ne permets pas que l'amertume, la colère ou les désirs des vengeances prennent place en moi. Apprends-moi à répondre avec sagesse, à marcher dans l'humilité et à rester droit même quand je suis injustement attaqué. Que ton amour me protège intérieurement, autant que ta puissance me protège extérieurement. Quand je suis faible, sois ma force. Quand je doute, renouvelle ma force. Apprends-moi à endurer sans me briser, à patienter sans perdre l'espérance, à avancer même lorsque le chemin est obscur. Je crois que tu utilises ces moments difficiles pour me façonner et me préparer à ce que tu as prévu pour moi. Entre tes mains, Seigneur, je remets ma vie, mes blessures, mes combats et mon avenir. Je crois que cette épreuve n'aura pas les derniers mots et que tu transformes mes larmes en victoire. Je te fais confiance aujourd'hui et pour toujours. Certain que tu marches avec moi à chaque étape. Amen. Tu dis quoi? Tu dis quoi? Tu es comme moi. Si je vis autrement, si je regarde le monde autour de moi et me détourne de tout ce qui distrait l'âme, ce n'est ni stratégie, ni posture spirituelle, ni esprit de grandeur. Autrefois, je me demandais si cela était vraiment possible. Garder le silence quand la tempête exige une réponse. Rester immobile quand l'orage réclame un cri. Je pensais que la force était dans le bruit. Je pensais que la victoire était dans la défense. Mais j'ai embrassé une foi plus grande que mes doutes. Au lieu de paniquer, au lieu de me lever pour crier sans souffle, je me couche. Je laisse les vents traverser mes cheveux. Je laisse mes fibres se reposer. Je laisse la tempête menacer à côté de la grâce. Car je sais que je me tiens près de celui dont les pensées ne sont pas désordre, dont les paroles sont des préceptes, dont le silence est plus puissant que 1000 tonnerres. Alors je ne combats plus comme avant. Je repose mon âme au chevet de l'espérance. Je ferme les yeux, non par fuite, mais par confiance. Car qui peut dormir quand la mer se déchaîne? Celui qui sait que le créateur de vagues est dans la barque,
Non parce que je n'ai plus peur, mais parce que ma peur a trouvé plus grand qu'elle. Non parce que je suis insensible, mais parce que je suis habité depuis les commencements. Avant que les montagnes ne naissent, avant que les collines répondent à l'écho du vent, tu m'avais déjà voulu. Tu m'avais formé selon une image que le monde ne comprend pas toujours. Avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé la terre et le monde, d'éternité en éternité, tu es Dieu. Et si tu es d'éternité en éternité, alors mon appel ne date pas d'hier. Je suis comme toi. Dans la patience, dans les silences, dans la profondeur invisible, je suis comme toi. Dans la paix au milieu du chaos, je suis comme toi. Parce que tu m'as voulu ainsi, avant même que je comprenne qui j'étais. Et l'écho de mon âme murmure encore. Je ne combats plus pour exister. Je repose parce que je suis établi. Je me tais parce que je suis entendu. Je vis autrement parce que je suis comme toi. Éternel mon Dieu, je me tiens devant toi avec un cœur chargé pour les familles qui traversent des saisons d'épreuves. Tu vois les foyers fatigués, les maisons où la paix est devenue fragile, les silences lourds qui remplacent parfois les paroles d'amour. Tu connais les luttes invisibles, les tensions cachées, les peurs qui s'installent quand l'avenir semble incertain. Je te prie d'intervenir là où l'épreuve menace l'unité, d'entrer dans chaque maison éprouvée et d'y déposer ta paix. Cette paix qui ne dépend pas des circonstances et qui garde les cœurs même au milieu de la tempête. Seigneur, j'intercède longuement et profondément pour les parents, les pères et la mère, ceux qui portent le poids du foyer. Tu vois leurs sacrifices silencieux, leurs responsabilités lourdes, leurs nuits sans sommeil et leurs décisions prises parfois dans la crainte et la fatigue. Tu vois le père qui lutte pour rester fort, qui porte sans toujours parler, qui se sent parfois dépassé, mais continue d'avancer pour sa famille. Tu vois la mère dont les cœurs ressentent toujours, qui donne sans compter, qui pleure parfois en secret et qui s'épuise à tenir debout pour les siens. Seigneur, fortifie-les ensemble. Guéris leurs blessures intérieures, même celles qu'ils n'osent pas avouer. Restaure leur communication quand le mot blesse ou manque. Ranime l'amour là où la routine, la pression ou l'épreuve l'ont affaibli. Quand la charge devient trop lourde, sois leur soutien. Quand la peur de l'échec s'installe, sois leur assurance. Donne-leur la sagesse pour prendre des décisions justes, la patience pour s'endurer mutuellement, l'humilité pour se pardonner et à la fois pour rester unis malgré les tempêtes. Fais d'eux une équipe, un refuge l'un pour l'autre et des piliers solides pour leurs enfants. Seigneur, j'intercède pour les enfants de ces familles éprouvées. Tu vois leur sensibilité, leur peur, parfois silencieuses, et les questions qu'ils gardent dans leur cœur. Protège-les. Protège-les des tensions familiales, des paroles dures et des blessures invisibles. Préserve leur innocence. Garde leurs esprits dans la paix et fais-les grandir dans la sécurité.
la confiance et l'espérance, même lorsque l'environnement est instable, qu'ils trouvent en toi un refuge sûr et une source de joie. Enfin, Seigneur, j'intercède pour la famille entière, que les épreuves ne la détruisent pas, mais la rapprochent, que les difficultés ne deviennent pas des murs, mais des ponts, que ton amour soit les fondements de chaque foyer, que ta présence habite chaque pièce de la maison et que ta paix y règne malgré les tempêtes. Je te confie ces familles, leur présent et leur avenir, convaincu que tu es capable de transformer les saisons d'épreuves en témoignages et de restauration. Au nom de Jésus-Christ, je crois ainsi. Amen.